Syekh Albani pernah bertanya kepada seorang profesor Al-Azhar tentang keberadaan Allah, dan pertanyaan ini sangat populer di kalangan para ilmuwan. Pertanyaan tersebut adalah, di mana Allah? Jawabannya, yang secara umum diterima, adalah bahwa Allah itu ada di mana-mana dan tidak terbatas pada ruang dan waktu. Allah tidak berada di suatu tempat tertentu, tetapi keberadaannya meliputi seluruh alam semesta. طب امتدادا يا مولانا لهذه الأسئلة الوجودية، قد يسأل ملحد: أين هو الله؟ أين هو؟ يا سيدي تسأل برضو نفس الشيء. هذا السؤال يتعلق بالموجود الذي لا بد له من مكان وزمان ووقت وبدء ونهاية. الموجود الذي له هذه الصفات تسألني عنه، يعني المحاط بهذه الصفات أو هذه السمات الوجودية، بهذه التحديدات، بهذه التحديدات، هنا يصح السؤال. لكن الموجود الذي يتعالى على المكان ويتعالى على الزمان، الموجود الذي خلق المكان والذي خلق الزمان، منطقيا لا تستطيع أن تقول له أين مكانه. إنما يعني فطر الإنسان، أو يعني الأديان علمته أن حين يدعو الله أن يرفع يديه أو يرفع وجهه. يعني التصور التقليدي عند معظم البشر أن الله فوق، يعني الله في السماء، لأن جهة الفوق هي جهة العلو وهي الجهة الأنسب. لكن في آيات كثيرة يعني الله معنا أينما كنا، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابع ولا خمسة إلا وهو معكم. فالله سبحانه وتعالى معنا وفي كل مكان، ولكن ليس بذاته، وإنما بعلمه وقدرته وإرادته ورعايته ورحمته هو معنا في كل، بصفاته معنا في كل مكان. لكن بذاته هذا أمر لا يمكن أن يتصوره العقل، لأن العقل لا يستطيع أن يتصور المطلق. أنت مخلوق أو عقلك يعني صنع بتصورات محددة، لا يستطيع أن يتصور المطلق، لا يستطيع أن يتصور اللا زمان، لا يستطيع أن يتصور اللا مكان، لأنه خلق محاط بزمان وبمكان، وكل شيء من حوله من داخله ومن خارجه محدود. فإذا أنت لا يمكن أن تعمل إلا في نطاق المحدودات، في نطاق الأمور المنتهية، الأمور التي لها حدود. أما ما بعد ذلك الأمور المطلقة كيف تدركها؟ وكل أدواتك مصنوعة من محددات ومن نهايات. فإذا أن تقول أين الله، هو النبي صلى الله عليه وسلم سأل الجارية التي أراد يعني جاءت تسلم، فقال أين الله؟ فقالت في السماء، فقال أنها مؤمنة يعني، أو ما معنى هذا؟ هذا لأن طبعا الإنسان المؤمن ليس مطالبا بأن يبحث فيما يتعلق بذات الله سبحانه وتعالى، هو فيما يتعلق بصفاته، نعم، صفات والأسماء الحسنى، وهذا يعني يجب أن المؤمن يفكر فيها دائما. لكن الذات هذا أمر لأنه فوق العقل. لو أردت أن يعني تفكر في الذات أو أن تقرب الذات أو تدخل الذات كموضوع لعقلك، أنت بالضبط يعني تريد أن تدخل المحيط في كأس من كأس شاي. لا يمكن ومستحيل، هو هكذا. هذا السؤال من هذا النوع، لذلك لابد أن يكون السؤال منطقيا. أن تسألني أين يوجد، تقول لي هذا السؤال فعلا يصح حين يكون المسؤول عنه مما يأخذه المكان ويحيط به المكان، ملموسا محدودا. إنما تسألني عن موجود فوق المكان، تسألني عنه أين مكانه، هذا تناقض في السؤال أصلا. كأنك يعني حاجة بيضاء تقول لي هذه الحاجة السوداء كيف كذا. لا، أنا ما بنطلقش معك منها بيضاء. فحين تقول لي أين مكانه، كأنك تفترض أولا أنه مما يأخذه المكان محدود، مما يستوعبه المكان. حينئذ لو احنا افترضنا كده معاك ماشي. إنما الذي تتحدث عنه مثلا هو باء،
لا، احنا نتحدث عن ألف. باء هو المحدود بالمكان، وده اللي يصح فيه السؤال. لكن احنا إنما ألف لا متمكن. طيب أنا عايز أنتقل بقى من الأسئلة الوجودية إلى الشبهات التي يتعرض لها الإسلام. Bagus sekali. Karena pertanyaan ini diajarkan oleh Nabi kepada manusia yang sangat rendah. Artinya serendah manusia ini diajarkan ini, apalagi Abu Bakar, Umar, untuk mengetes budak perempuan ini beriman atau tidak, yang ditampar oleh Muawiyah bin Hakam itu, beriman atau tidak, dites dengan aina Allah, di mana Allah berada, di mana Allah berada. Dan si budak perempuan ini tanpa ragu-ragu, tanpa mikir, menunjuk ke atas, menunjuk ke langit dengan mengatakan fis sama, di atas langit, yang dimaksud tentu bersemayam di atas arsy. Dengan jawaban ini Nabi mengatakan innaha mu'minah, budak ini beriman. Kalau engkau mau merdekakan, merdekakan. Budak ini beriman, budak ini beriman. Setelah budak itu menjawab, Allah bersemayam di atas arsy di langit. Mafhum apa ini? Mafhum apa ini? Mafhum mukhalafah. Artinya kalau budak itu mengatakan Allah ada di mana-mana, Allah tidak di langit, Allah tidak bersemayam di atas arsy, berarti Nabi akan mengatakan apa? Budak ini tidak beriman. Jelas kan? Mafhum mukhalafah. Itu. Maka para ulama mengatakan kufur, kafir, orang yang mengatakan bahwa Allah tidak bersemayam di arsy. Orang ayatnya jelas, 7 ayat, puluhan hadis yang menyatakan bahwa Allah berada bersemayam di atas arsy. Dan sudah lewat pembahasan kemarin, ya kan? Di atas bukan berarti Allah itu apa, arsy? Nempel, tidak. Berarti nempel di arsy, disangga oleh arsy, tidak. Jauh. Allah berada jauh di atas arsy, entah berapa juta kilometer. Di atas arsy, Allah tidak butuh penyangga. Ya. Maka mengatakan bahwa kalau begitu Allah butuh arsy, tentu ini kalimat yang bodoh sekali. Allah tidak butuh apa-apa, termasuk Allah tidak butuh arsy yang butuh Allah. Nah, maka ajarkan pertanyaan itu kepada anak-anak kita, ya, yang masih TK, yang SD kelas 1, bahkan mungkin yang belum sekolah, ya. Nah, di mana Allah, ya, dan walillahil hamd. Antum bisa tanyakan anak-anak TK salaf. Insya Allah mau di Jakarta, mau di Bandung, mau di Pekanbaru, mau di Lombok, mau di mana. Tanyakan kepada anak-anak TK salaf. Di mana Allah? Insya Allah mereka akan menjawab bersemayam di atas arsy. Persis jawaban budak itu. Ya, kata Syekh Albani apa? Sekarang tanyakan kepada Profesor Doktor Al-Azhar Kairo Mesir. Profesor Doktor ilmu agama. Ada bidang tafsir, ada bidang hadis, ada bidang ini itu. Tanyakan di mana Allah berada. Mereka akan menjawab di mana-mana. Allahu fi kulli makan. Ya. Beliau membandingkan Profesor Doktor Al-Azhar Mesir dengan budak. Dengan budak di zaman Nabi, ya, budak ini diuji oleh Nabi keimanannya karena namanya juga budak, jarang datang ke majelis Nabi, bukan seperti Abu Bakar, Umar, bukan seperti Anas bin Malik, Ibnu Umar, yang memang selalu hadir di majelis Nabi, yang dapat ilmu tauhid, ilmu akidah. Ini kan budak, sibuk dengan kerjaannya, namanya dengan juga budak. Maka Nabi bertanya dengan pertanyaan yang besar tentunya. Nabi nggak nanya batalnya wudhu ada berapa, cara tayamum seperti apa. Itu jauh lebih kecil, walaupun tidak boleh mengecilkan itu. Itu besar, tapi bertanya tentang di mana Allah berada, ini jauh lebih besar. Ya. Maka disayangkan kalau anak-anak kita disekolahkan ke sekolah umum,
tentu nggak akan diajari di mana Allah berada. Ya. Raditu billahi rabbah wa bil islam dinah wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallam nabiyyan wa rasulah. وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبال